Dopamine is not increased due to the alcohol because alcohol is around for less time in the brain. In some, alcohol's effect on the brain causes them to want to consume it and then to like it when they do. It's a very dangerous substance and we should bear this in mind when we take that first sip. Right, wel. Fi'n gobeithio wnaethon ni gyd dysgu rhywbeth o'r ffilm na. Os da unrhyw un rhywbeth licen nhw weud? Mae Kai yn cael parti heno, felly mae siŵr na fo nath ddwyn y rym. Ti be? Yli Sophie, ma' 'na betha 'di codi'n gwaith. Fydda i yna i nôl y plant pan fedra i ond dwi'm yn siŵr iawn pryd fydd hynny. O ia ia dwi'n dallt bod Owain angan mynd i'r parti 'ma. Ia ond ma' rai' fi orffan yn fyma. Ia dwi dallt bo' gin ti blania 'fyd ond... Yli, 'nai drio ngora, iawn? Iawn. Tara, tara. Dyna pam 'da ni gyd yn styc y fama. Mae mor obvious na chdi oedd isio rym, a nath o'm even deutha ni amdan y parti. O'n i'n gwbo. Eh? Ie, a fi. O. So oedd pawb arall yn gwybod am y parti, ond am y fi. O'n i'n meddwl bod ni'n ffrindia. Wel, Kai, dyfe ti sy'n gyfrifol. Naci. O go iawn! O gin bawb blania heno. Dim jyst fi, o Gwawr efo'r dêt mawr 'ma, Lleucu efo gig Elin Fflur. Rili? A Twm. Wel, sgin Twm bywyd, so. Hei! Ma' gan bron iawn bob un yn ei reswm. A ni nôl lle ddechreuon ni. Yli, Gwawr, fedra i esbonio, oce? Dim fi nath. Jyst bydda ddistaw, ia. Dim fi nath. Unrhyw chance sa un neu ddau o'r plant yn gallu casglu sbwriel fel rhan o'u cosb? Dwi'n y dderbynfa. Gaddo! O reit, oce, 'na ddigon. Cai, Gwawr, ewch chi gliro bach o lanas yn lle i greu e. Mae Mister Barkley'n aros amdanoch chi yn y derbynfa. A fi'n gobeithio bydd 'na un o chi esbonio pan ddewch chi nôl. Pam chi dal 'ma? Gwawr wrth yr esbonio. Dwi'm isio gwbod! Plîs, Gwawr! Da ni fod yn ffrindia, a dydi ffrindia ddim yn neud petha fela! Wrth gwrs bo ni'n ffrindia! Wel, yn amlwg ddim, os wt ti ddim eisiau invitio fi i parti stupid chdi! Y reol, Lleucu, yw bo chi'n aros 'ma nes bo ni'n ffindo mas beth ddigwyddodd i'r botel rym. Felly, os nag o's 'da ti unrhyw beth i weud, ista yn dawel. Ond na i fethu Elin Fflur. Fi'n sori, Lleucu. Dyn ddim yn deg, ia? Dyw bywyd ddim yn deg bob tro. Mister Roberts. Ti'n gweld? Beth alla i neud i ti, Beca? Mae'r balŵn helium 'di gwasgaru ar hyd to y neuadd. Ellie, Do'n i'm yn meddwl sa chdi isio dod, oce? A chdi efo dêt mawr 'ma. So oddach chdi ddim am wahodd fi o gwbwl? A sa chdi'n meddwl swn i ddim yn ffeindio allan? O'n i isio chdi ddod yn don? Ond o'n i'n meddwl sa chdi'n dod â'r boi 'na efo chdi ag o'n i jyst ddim isio hynny. Pam? Wel, achos dwi'n... Ia? Wel, dwi'n... Be? Dim ots. Wel, dwi 'di methu'r dêt 'ma 'wan eniwe, so... O'n i'n meddwl bod y boi 'na'n aeddfed. Dwi'm yn gwbo be' nath o i chdi de Gor, ond dwi gwbod ti'n haeddu gwell, ia. A gaddo, dim fi nath ddwyn o botel fo, dwi'n gwbo bo' fi'n neud petha stupid. Ond dwi isio camera newydd a no way sa mam fi'n ca'l un o fi swn i'n neu' hynna. Ellie, dduda i wrth Mister Roberts na fi nath, oce? Chdi ga'l sortio'r dêt 'ma a sortio'r llanast 'ma. Fi 'im yn meddwl nath eniwe. Ma' 'yn yn gor'o' bod yn erbyn human rights ni a. ti'n neud? Gynna fo'm hawl cadw ni yma nag oes? A ma'n obvious dim chdi a fi nath. A ti'n gwybod faint o gigs mae Elin Fflur yn neud dyddia 'ma? Faint? Dim lot. Do'n i'm yn gwybod bo' chdi'n gymaint o ffan. Meiddia di 'di cael rywun arall, Twm. Na i ddim gaddo. Ond fydd y goggles yn ôl yn munud, felly os ti isio mynd sa well i chdi gael gwared o hwnna. Stopia poeni gymaint. Deith o reit i ffwr. Sbia. Eh? Dwi'm yn dallt. Pam dio'm yn dod i ffwr? O, Lleucu. Mae hwn yn permanent! Eh? O, mynadd. Dos, dos i nôl dŵr o rwla. Neith dŵr i'm byd i ddod â hwnna i ffwr. Mae'r cliw yn yr enw, dydi? Permanent! Wel, be neith ta? Clever clogs. Mae angen rhywbeth cry. Fatha alcohol! Chdi nath! Twm? Dwi mor sori. Wel, wel, wel. Twm? Sir, fi nath hwn o botal. Na, fi nath. Fi'n gwybod. Taw Twm nath! Twm. Nice one, mate. Nawr te. Mae bach o esbonio 'da ni'n neud fan hyn, nag oes e? Wel, glywis i bod Cai yn cael parti a o'n i isio mynd am unwaith. O'n i jyst isio ffitio fewn efo pawb arall a mynd alcohol efo fi. Fysa 'na groeso 'di bod i chdi, siŵr iawn, Twm. Ti'n fwy iawn, dwt? Ia, ti'm yn gor'o' yfed i ffitio fewn eniwe. Gwir, Lleucu. Ond, ar ôl y helynt i gyd sy 'di digwydd heddi, fyddai'n ffono rieni y pedwar ohonoch chi. A cerwch getre, a newn ni siarad dydd Llun. A byddwch yn ofalus heno, ie? So, o' chdi am gymryd y bai i fi fan'na? Tal, paid, paid â neud mor o mynydd am y peth. Os o'n i'm yn gwybod o'n well, swn i'n gallu deud bo' chdi'n ffansïo fi, ella? As if, Cai, callia. Ond ti dal am dod i parti heno, dwt? Ella. Iawn, Dylan. Sbia be dwi 'di ffindio. O'r diwadd. Oh, grêt. Diolch, Vince. Na ni, barod am y tocynnau newydd fory. Joio dy penwythnos. Ia, a chditha 'fyd.